Kuv lub npe hu ua Nom Lwm Kws. Hnub no yog ib hnub tseem ceeb kws peb cov niam tsev ua lub Valentine rau peb cov txiv tsev ces peb tuaj sib koom ntawm no na. Xyoo no yog xyoo 2019 na, lub 2 hlis ntuj, vas thib 23. Yog li kuv lub npe hu ua Nom Lwm Kws. Lub Valentine no yog ib lub Valentine kws tseem ceeb. Peb tuaj txog lawv teb chaws no ib xyoos no mas Meskas muaj ib zaug, luag muaj ib zaug ces peb ua raws li kws luag lub teb lub chaw no luag ua li cas ces peb ua li ntawd na. Zoo siab. Lub Valentine no yog ib lub kws tiag tiag mas peb Valentine no vas thib 14 tiam sis peb ua rau 23, ces yog ib lub tseem ceeb kws peb muaj ob peb tug cov niam tsev nyob no yog cov kws lawv sib koom siab, lawv ua txhawb dag txhawb zog rau peb cov txiv na. Tus thawj tswj ces yog ua li kws peb hais kuv me poj niam ntag hos, kuv tus me niam tsev ntag. Ua tsaug. Ntawm no kuv yog Neej Yias, kuv yog Neej Yias xeem Vaj na. Zoo siab ib xyoos puag ncig los txog rau hnub no, es cov niam tsev thiab cov txiv tsev peb sawv daws koom siab los ua ib lub Valentine uas tham txog txoj kev sib hlub ib xyoos puag ncig los txog. Lab vam li ntawm tej khub niam txiv seb sawv daws txoj kev sib hlub ho zoo li cas. Raws li kuv tus kheej kuv xav mas ib xyoos no muaj ib zaug xwb, es yus txoj kev sib hlub ntawm kev txij nkawm mas yeej muaj txhua hnub txhua hmo, tiam sis hnub hmo no los yog hnub no lub 2 hlis vas thib 23 xyoo 2019, couple no yuav los tham txog hais tias ua li txoj kev sib hlub ntawm niam txiv zoo li cas thiaj nyob tsheej cuab tsheej yig, niam thiaj yog niam, txiv thiaj yog txiv, thiaj ua me nyuam niam me nyuam txiv los txog niaj hnub no. Es qhov no yog ib qho tshwj xeeb kawg nkaus ntawm Hmoob txoj kev nim no sib hlub uas tej laus thaum ub kheev cov no cov uas lawv 100 tawm xyoo los lawv yeej tsis tau sib nrauj li, tiam sis peb Hmoob mas yeej tsis kheev muaj lub Valentine li. Tiam sis peb tuaj txog lub teb chaws no ces peb yuav tsum xyaum li lub teb chaws vam meej, xyaum luag txoj kev uas luag coj. Es txoj kev sib hlub yog txoj kev ib xyoos puag ncig txawm loj hlob thiab muaj npaum li cas los yuav coj los tham qhia hais tias kev txij nkawm kev sib hlub zoo li cas. Es ua tsaug ntau lawm. Nyob zoo, kuv yog Tooj Ntxawg, nyob rau sab qab teb uas nim no hnub nim no uas poob. Hnub no yog peb lub uas Valentine uas peb muaj txhua txhua xyoo, peb twb los tau ntau ntau xyoo lawm. Ces txhua txhua xyoo cov niam tsev los yog tau cov niam tsev zoo, lawv yeej puav leej npaj lub no, txog lub 2 hlis ntuj no ces lawv yeej npaj tag nrho rau peb, tsis hais cov nim no nyob rau hauv no, cov nyob rau lwm qhov los twg twg tuaj koom tau tag nrho lub no mas qhib rooj lus rau sawv daws na. Tab sis tu siab hais tias xyov uas lub vij no thiab hnub no rau tag kis no huab cua tsis tshua zoo ces cov uas yuav tuaj koom peb no ces ntau tus lawv kuj tsis tuaj lawm, tiam sis lawv txawm tsis tuaj los peb yeej ua mus li na. Lwm xyoo peb ho npaj tau los mam rov qab caw lawv dua. Es zoo siab hais tias hnub no qhov loj loj ces qhov peb sawv daws rov qab tau sib ntsib na, ib xyoos ntuj zeeg kiag rov qab los txwm rau hnub uas no ntag, ces peb rov qab tuaj ntsib ib lwm. Muaj hmoo thiab thiaj rov qab tuaj ntsib na, ntau tus twb tsis tuaj lawm thiab na. Tsis tuaj los yeej tsis muaj hnub tuaj ntxiv lawm thiab na, ces qhov no yog ib qho tu siab, tiam sis qhov zoo siab ces peb cov tuaj no ces ib ntsis peb pab txhawb cov niam tsev thiab ua txoj kev zoo pub rau lub no kom peb muaj lwm xyoo ntxiv na. Es ua tsaug.